Hamba Haste Tripura ni lukurok ang Korbu Press Club ni President. Haphang ni takute bukurok ang tabuk tei sini Korbu Press Club ni bebak adong rok takpano kairam para ni utapu bira mani Tripura ni nukungo tongi tongo. Kaisa kok update namu cuma ni khe ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukana ayang JCB by hawa khajak mani obo Korbu Press Club like on 2nd of September ni simin rice hawi tako biro mani Tripura ni Mang khuna ni rice hamani bai Haphang awani 4th September wo JCB rohna chaika yaba sing kaisa nukja gatamo kalai kheno careless ni mano ayam kisa pronamu suna ayam tola jora hogi kha te 100 meter se keno taku biro mani Tripura ni Mang jora JCB thangai manai ya ba sing mi apro jora chungnu kha 8 September 2024 jora dog scott phaika Korbu Press Club te u amchoni lukurong ni chai tumung bai dog scott phaika naika taku biro mani Tripura ni Mang manlia phiaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamka JCB tabuk phano phayako gei sing tamu wansuna kalai o amchoni lukurok Korbu Press Club rok chai tuguino tongo taku biro mani Tripura ni Mang karina ni bagai phiaba Haphang le tamu khlai tong tamu Haphang kunu sakthar mungkrija taku biro kumar biro mani Tripura ni Mang karina ni bagai obo kaisa kotor sumung lukurok kok sasawi tongo phiaba Haphang datino karya hanke kami amchoni borok lama ongkharnai hnai obo kaisa kok tuma Haphang roni bagai orok tongoi taku biro mani Tripura ni Mang Naituk nai rokni dati no Haphang no kobuk nai tumuno kha tongkhangkai sal bai hor bai samung tanggai taku biro mani Tripura ni Mang karina ni bagai chai toklang tong asungno jotno na hambai